Ntej xwb muaj kam xeb mas. Ub, saib dab na. Dab pw tib tug zoo li no na. Dlaab ntawm taub hau tod. Ub, tuab tug nyob no thiab na. Cov no tsis tau hem, neb mus txug tod le hem, cov tod le hem. Nkag no puab tsis kam lawm. Es los mus tod tod mus tawm tod xwb. Ub, puas yog? Saib daus naus puv no xwb mas. Taub hau dab lauj. Saib taub hau dab na. Puab txha dab thiab na. Ub, koj xwb mas, taib plab, taib plab xwb mas. Nyob no xwb mas. Ntshav liab ploog ntawd. Nyob sab hauv xwb. Dab tiag tiag. Cov no tsis yog cov caum caum li kws tom suab lawm. Tawv nplawg loj no. Nws tsis tau hu plig no tus mos mos lawm. Ub, tuab tug dab nyob no thiab. Tuab tug dab nyob no thiab. Peb mus saib dab na. Mus txog twg nws cig nws li mas. Mam xauj puas muaj dab tsi. Tuab tug dab nyob no thiab na. Cảm biến. Npaws no. Ub, peb tug nyob no thiab. Sống thua ngày 21 tháng 5 2016. Koj ib tug hem tuaj koj qau, tus koj qau tus mos koj li lauj. Tawm plaws tuaj ti lauj. Xav saib dab mas yog lawm. Saib dab nce tuaj ntawm no. Pw ib tug nyob ntawd thiab. Ub, ib tug yuav tawm plaws thiab los. Plai tuag ntawm tsob ntoo no na. Ub, tus tawm plaws no thiab. Tawm plaws puas yog? Ub, yus. Ub, tus hliv nyas ntawd ti lauj. Ua tus pem nqaj hlo ntag. Tus pem nqaj hlo. Cov no tsis tau ntshai pam cov tim Thái Nguyên os. Cov tim ua su kaiv os. Hnub no puas tawm lawm? Tid mas tsis, tid mas tsis, yus caij os mog xwb ne. Yus caij yus tau kev mus, yus mus kev li peb mus khwv tev los tas yus saib suav ua su kaiv os lawm. Tus no yuav tawm plaws. Ub, ntshai tiag tiag li na. Yog, puas muaj tus nyob hauv no? Ub, dai tuag ntawd. puas tawm los ne? Ua li koj, koj mus coj mus dhau twb mos koj li, yog thiab kuv tas li. Mos tau koj ho. Tus no ces plas no lub li no. Sawv tsees tus ntsia nkaus kuv taw tes lauj. Saib zoo tus no tso. Tsam ib nws sawv los thiab os. Tag lawm lauj. Tawm los lawm lauj. Saib no twb tsis txaus ntshai pam nyob lub tog no.